Константин Ивановӑн «Нарспи» поэми чӑваш литературишӗн тӗп произведени пулнине вӑхӑт кӑтартрӗ ӗнтӗ. Шупашкарти литература музейӗнче ӑна Илья Ульянов ячӗллӗ чӑваш филологи уйрӑмӗн студенчӗсем чӑваш, вырӑс, турккӑ, венгр, акӑлчан чӗлхисемпе вуларӗҫ. Килет урам, килет урам, килет урам илемлӗ. Хӗрсем вӑййа тухсассӑн килет урам илемӗ. Тӗпчевҫӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, Константин Иванов ҫак юрра питӗ килӗштернӗ. Ҫавӑнпа та вӑл ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитнине халалланӑ уява студентсем ҫак юрӑпа вӑйӑ картинче утса тухрӗҫ. Нарспи поэмӑн сыпӑкӗсене тӗрлӗ чӗлхепе вуларӗҫ. Bring sunshine at last, winter cold and severe, weeping grieving starts, bitterly cries with cold tears and mourns for all days. Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн чӑваш филологи уйрӑмӗнче пӗрремӗшпе тӑваттӑмӗш курсра вӗренекен хӗрсемпе яшсене литература музейӗн стенисем те пулӑшрӗҫ тейӗн. Ӑна ҫак поэта халалласа ят панӑ-ҫке. Студентсем уява тӗплӗ хатӗрленнӗ. Вилӗмсӗр Нарспине вӗсем кунсеренех вулаҫҫӗ. Факультетра Константин Иванов ячӗллӗ тӗпелте кашни уйӑхрах поэзи сехечӗсем ирттереҫҫӗ. Иван Иванов доцент 20-мӗш ҫул ӗнтӗ чӑваш филологи факультетӗнче вӑй хурать. Паянхи программӑра пирӗн хӑйне евӗрлӗ ну, поэзиллӗ спектакль теме те пулать. Иванов поэмине тӗпе хурса хӑй вӑхӑтӗнче пьесӑланӑ сыпӑксене вылятпӑр куракансем валли. Унсӑр пуҫне унтан та пысӑкрах эп шутлатӑп, ӗҫ тӑватпӑр хамӑра валли. Енчен те ҫынсем чиркӗве ҫӳресе кӗл тӑваҫҫӗ пулсассӑн эпир паян Иванов ячӗллӗ литература музейне килсе ҫакӑнта студентсемпе Иванов хайлавӗсене кӗллетпӗр. Мероприятие Шупашкарти улттӑмӗш шкул вӗренекенӗсем, доцентсемпе преподавательсем пухӑнчӗҫ. Постановкӑна республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче ҫулталӑкӗпех кӑтартӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Сергей Рябчиков.